Ha? Nyang keuh harôh neukalon Teungku rot teuh nyoe versi Aceh Merdeka. Meunyoe versi Aceh Merdeka cit ka irendahkan, jihina-hina kafé Pancasila. Meunoe mantong Teungku Syam kan. Jadi tanyoe inoe tapeugah haba lam room nyoe berarti tapeugah ranah Aceh Merdeka. Inoe bèk tapeugah saling peusalah gob. Jadi neubuka judul laju, neubuka bila peureulèe ya. Kon tahina mantong. Neubi saran lé droeneuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 5 boh hon, 2 boh hon hana sapeue kheun. Nya, nya. 2 boh hon mantong hana sapeue kheun. Peu kheueh geutanyoe taneuk meulhö, taneuk meucang adoe ngon aduen. Gara-gara tapeureundah si hon sijih, gara-gara tapeureundah si jih kon peujuang, jih kon awak mat beudé, jih kon awak duek i luwa, jih kon awak politik, jih kon awak kombatan, atau jih kon awak bintara, jih kon awak teuntra. Meunan. Jadi meunyoe meunan teuk 5 boh hon, ma 5 boh hon ilèe payah tameupok. Gohlom tameupok ngon awak nyang peutheun awak geuruda. Kan watèe meupok kan hue Jawa jum dua boh, nyan teupok, bèk teupok sidroe-droe. Beucarông tanyoe, donya ka modern, ka 2024. Watèe tameutak, hei Jawa dua boh tak aju, meunan jih Teungku Tusyam. Droe teuh inoe di nanggroe kan. Jadi ka teutarek lôn bacut. Cuma lôn ureueng nyoe na nyang macam, na nyang beungèh, na nyang gèt, na nyang hana gèt, na jaweueb nyang gèt. Hana lôn tu'oh peutimang ngon lôn. Tapi kiban cara tapeutimang bansa teuh meunyoe memang lagèe nyan nak banco porak-poranda cara jih. Neupeutimang nyang gèt Teungku mantong, nyang ureueng nyang dulai-dulai hana gèt nyan berarti kon biet tanyoe Aceh na kira aju. Biet awak blah di laôt. Beutôi, beutôi Teungku. Nabi mantong geumè Islam le that nyang brôk ujong ureueng. Beutôi, beutôi Teungku. Tapi Nabi hana beungèh cit neu. Ya kan? Nyang keu nyan keuh nyang seudeh lôn watèe lôn ngieng, lôn deungö, lôn simak. Sabab geuyue jak guna peuet boh sifeuet, sidik, amanah, tabligh, fatanah. Beutôi, beutôi, Teungku, beutôi. Nabi hana beungèh, cuman meunyoe ka iteumanyong lom keudeh bak Saidina Ali geuyue jak ideh geueksekusi. Memang hana beungèh Rasulullah. Beutôi, ya, Teungku. Rasulullah pane na beungèh memang keudeh bak Ali deh, tugaih Ali meunan jih lôn, lôn hana beungèh. Cuman na peutugaih kan. Meunan mantong. Maka jih tanyoe Teungku Syam, kan? Keutika tapeugah peujuangan nyoe bèk tarangku di geutanyoe mandum. Algojo di geutanyoe, dumpeue di geutanyoe, politik di geutanyoe, militer di geutanyoe, bèk meunan di geutanyoe. Jadi na saboh teumpat di geutanyoe, na saboh teumpat di geutanyoe nyang heuet droe di geutanyoe. Itanyoe taneuk jak peujuangan di geutanyoe rot na itanyoe. Oh, rot berpolitik, tajak rot politik. Jadi bèk tajampu rot militer. Keutika na ureueng peugah bah peukara militer, bah inan keudeh gobnyan geumusyawarah sabe-sabe bah militer. Jadi hana dawa di geutanyoe. Nyang jeuet keu dawa di geutanyoe, bah peukara politik ijampu lé ureueng militer. Nah, jadi nyang seubeutôi jih, nyoe maséng-maséng di geutanyoe tajaga. Nah, jadi hana dawa di geutanyoe. Nah, inoe keuh sabe-sabe di ureueng Aceh nyoe kan peukara peujuangan nyoe, nyang keu nyan peukara jeuet dawa sabe. Mandum geurangkôi ngon nyan, lagèe gulèe rampo geupeugah droe geuh. Ya, meunyoe bak lôn nyan beutôi nyang neupeugah nyan. Cuma kan nyoe watèe hana taék u ateueh tadeungoe diyueb kan bahasa jih nyan kon bansa Aceh, nyan bansa PKI, nyan kon ureueng Aceh, nyan ureueng PKI. Nyan nyan nyang lôn deungoe. Karena ramé meunoe, jih meunyoe PKI, PKI, meunyoe keuturonan pengkhianat, pengkhianat, meunyoe antek, antek. Pane jeuet tapeusaboh mandum jih, hanjeuet jih. Beumeuriri tameukalam, Teungku Tucam. Hai keuturonan kafé Pancasila. Mah hanjeuet kheun. Soe peugah hanjeuet kheun, na undang-undang lam donya hanjeuet kheun. Hana, hana, hana. Jadi, ka meunoe, maksud lôn meunoe, maksud lôn watèe teubiet tapping hana gèt, ka jawaban bak tanyoe meunoe, oh, nyan keuturonan hana gèt. Ka meunan? Jadi, bahasa tanyoe peugah ideungoe lé ureueng laén, nyan ban bahasa ureueng nyoe. Nyan nyang peumasalahan lôn deungoe diyueb. Ya, meunyoe dalam peujuangan Aceh Merdeka, Pancasila nyan geumeuhareuem. Ya, jadi meuseu taneuk peugah uroe nyoe, tanyoe dan ureueng galak Aceh Merdeka uroe nyoe. Ha, kan? Tapi tajak bela uroe nyoe musoh teuh. Man nyoe ureueng Aceh Merdeka? Nyoe ureueng fanatik pungo, fanatik ortodok pungo. Inoe bah jak peuék ôn droe inoe, jak peurayeuk ôn droe inoe. Jadi meukheun teupeugabeh keu ngon nyang peugah-peugah peujuangan Aceh Merdeka. Igob na seutara jih, ileumèe nyoe na seutara jih watèe peugah haba. Peugah haba. Kon ureueng tanyoe hana geuteupeue sapeue, meugeutamong-tamong aju hana geusidik tilék pareksa lé na. Igob ka ilmu maté ngon tuléh Aceh Merdeka bak keureutah suara nyan hareuga maté igob nyawöng ipeuduek. Beudôh geutanyoe. Aneuk miet meu'èe abée, coret-coret, mangkon geupop dai kan? Nyan lagèe lôn beuklam, geupeukèh hana yo deuh, beuhe deuh that, yo deuh, bèk neupeukèh hana yo deuh. Meutat-tat jaroe deuh watèe tateumuléh. Padahai jeuet tateumuléh, tapi roh tulésan hana göt, pakon yo deuh. Bèk peugah hana yo deuh. Bak media jeuet tapeugah haba watèe takeureuja. Sabab buet nyoe gohlom sinkron buet teuh. Mantong koca-kacir buet teuh. Até meunyoe ka sinkron buet teuh uroe nyoe. Mandum teuh kompak. Nyoe nyang hék teuh bansa teuh hana kompak uroe nyoe, hana beusatu. Ka peucah beulah, jipeupeucah lé antek-antek, hana seunang keu Aceh Merdeka. Meunyoe kompak deuh seunang deh mangat tapeugah keureuja, cukôp mudah tapeugah keureuja uroe nyoe. Indatu tanyoe rajih watèe geupoh Beulanda, ureueng meuga pisang, ureueng meuka pisang nyan saboh isi, ibloe pisang, crèk lé, geupoh Beulanda. Sapoh hom. Padahai sigoknyan nyang teungoh geusie pisang. Geupoh ju keudeh sidroe-droe Beulanda nyan. Mampu geupeubuet lagèe nyan. Nyoe Teungku sidroe Mapui na geuteumpék, geuteupieng bak saboh yub kan, lôn peuék nyang watèe, bak jangkla lah, pih teumanyong nyang na yub. Assalamualaikum. Ka, nyang ka ipeupré poin sineuk. Watèe Teungku sidroe Mapui. Bèk taadu argumen ngon ureueng. Geutanyoe ureueng nyan meunyoe memang geulakèe, tapeuék. Jadi bèk gara-gara ngon typing ureueng nyan, tanyoe tajak lawan. Nyan bangai geutanyoe nyan. Ka reugoe sineuk poin lom Teungku Bonot. Klai Teungku Bonot. Jadi bèk gara-gara gob typing tajak adu argumen gobnyan. Na deuh siuleueng 2 juta. Na deuh siuleueng 2 juta. Ka kuai jeumak kayèe. Ka kuai jeumak kayèe lagèe barô. Ah, nyan peue kheun com bak kayèe jaringan. Neuduek inan ju sabe-sabe. Kon, bèk geutyping yub nah. Jadi, yub leubeh jeulaih na geuteumanyong mungkin nah. Meunoe Abu Dikila, neupeugah laju ayeuen inan kan ka keuneuk meuayeuen laju inan droe sampai ié embon beungoh. Ira ku sép payah bak teukhém ku, na pih roh kukhém dan neupeugah laju mit ni yub meuayeuen Abu Dikila. Hai nyan nyang jeuet tapeugah sementara kan? Ka geutrok. Bukan, bukan. Hai, ka geupeutah jameueng nyan. Nyan peue? Ka geupeutah jameueng nyan. Kan rhot HP u yub, peue patah jameueng atau kiban? Bui kali. Peue gobnyan sigoe u yub ni? Geutrok ngon beko kadang. Klai, klai. Kan lé jameueng kayèe peue. Assalamualaikum. Teungku, Teungku. Ah, Teungku Syam, gét na peuluweueng keudroe neupeugah aju peue nyang jeuet, peukara Aceh Merdeka. Lôn hana meulawan. Teutap lôn hana meulawan. Lôn yue poh bansa han lôn poh lôn. Na ureueng laén nyang ACC. Beutôi. Lanjut, lanjut, ureueng nyang salah ngon lôn, hana hukôm bak lôn. Beutôi. Nyoe lôn klarifikasi bahasa jak nyoe teubiet, bèk neupeugah peue-peue nyang jeuet, hana mangat sagai lôn deungoe. Seolah-olah kan keumbali tapeugah haba. Ya, beutôi. Jadi, nyoe kon salah peugah haba, berarti salah ureueng deungoe. Watèe geudeungoe hana mangat bahasa lagèe nyan. Ibarat jih, kiban, Saling bermusuhan dua, saling tapeurendah gob, nyang meunan watèe tadeungoe. Nyang keuh harôh neukalon Teungku rot teuh nyoe versi Aceh Merdeka. Meunyoe versi Aceh Merdeka cit ka ireundahkan, jihina-hina kafé Pancasila. Meunoe mantong Teungku Syam kan. Jadi tanyoe inoe tapeugah haba lam room nyoe berarti tapeugah ranah Aceh Merdeka. Inoe bèk tapeugah saling peusalah gob. Jadi neubuka judul laju, neubuka bila peureulèe ya. Kon tahina mantong. Neubi saran lé lôn. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiban rakan-rakan. Saran lé lôn kiban cara uroe nyoe na solusi Aceh Merdeka bak droeneuh. Ha. Nyan neubi mantong, bèk lé neupeugah peukara nyan. Takot dawa deh dua deh enteuk. Angke gadoh dan meudawa, hana teumeung solusi ka meunan. Betul, betul, betul. Pertanyaan bak lôn pakon meunoe. Nya, jadi pakon meunoe, le kandungan pakon meunoe. Watèe tasimak asoe dalam pakon meunoe le. Nya, nya. Kon bak tanyoe mantong inoe nyang lapan atau 10 nyoe tatanyong. Jadi pakon meunoe meulangkup seluruh Aceh. Nya. Ha, nyang maksud pertanyaan pakon meunoe dalam geutanyoe ureueng Aceh, hon nyoe, hon jéh, hon jéh, hon jéh, jangankan limong boh hon, dua boh hon hana sapeue kheun. Nya, nya. Dua boh hon mantong hana sapeue kheun. Peu kheueh geutanyoe taneuk meulhö, taneuk meucang adoe ngon aduen. Gara-gara tapeureundah si hon sijih, gara-gara tapeureundah si jéh kon peujuang, jéh kon awak mat beudé, jéh kon awak duek i luwa, jéh kon awak politik, jéh kon awak kombatan, atau jéh kon awak bintara, jéh kon awak teuntra. Meunan. Jadi meunyoe meunan teuk limong boh hon, ma limong boh hon ilèe payah tameupok. Gohlom tameupok ngon awak nyang peutheun awak Garuda. Kan watèe meupok kan hue Jawa ju meudua boh, nyan teupok, bèk teupok sidroe-droe. Beucarông tanyoe, donya ka modern, ka 2024. Watèe tameutak hue Jawa meudua boh, tak aju, meunan jih Teungku Tusyam. Meunan, eh? Nyan tameuklok sidroe-droe aju. Jadi, 'oh watèe troh masa klok, cok ju Jawa klok aju, bèk taklok sidroe-droe. Beucarông tanyoe. Watèe peugah, ini kepala bapakmu, ini kepala bapakmu sudah dipijak, ikheun lé Batak kan. Nyang meunan, bandua tapijak, beucarông tanyoe, ka 2024. Oh, meunan. Meunoe, pakon meunan lôn peugah yak nyoe, pakon meunoe. Keujadian di Aceh pakon meunoe nyang maksud lôn peugah, geutanyoe na sidroe atasan, contoh di luwa na utôh, nyan meunan, atau ulôn lôn seutôt utôh, di laén na seutôt Arif Fadilah. Gobnyan geumeudong yub bak Arif Fadilah. Jadi, si pulan nyoe geumeudong bak utôh, teutapi nyang bèk geutanyoe sama-sama tapeusalahkan, kah hana beutôi lom, sinyoe hana trok lom. Nyan hinan geutanyoe kan, nyang menjadi beban atau nyang menjadi tidak saling percaya geutanyoe antara ureueng deungoe nyoe. Min, droeneuh jiôh nyan Teungku Tusyam, neuputôh bacut dah. Kiban? Kureueng jeulaih su, kureueng deuh. Ubeuet that su. Hana lôn pakai nyan, hana lôn pakai headset, lôn pakai meunoe lagèe biasa. Kan beutôi bacut ngon HP neupeuduek HP, beutôi bacut lagèe ureueng pajoh bu nah. Hana tadeungoe su droeneuh meukabom. Ya. Nyan na éh bola bah neusuk neuboh lé. Jiôh. Bèk, nyan na. Jadi sama-sama ada menghargai. Lôn lakèe meu'ah, mungkin lôn mungkin awam that dari bidang politik, karena pakon. Hana, hana kon, hana nyan, hana trok keunan tanyoe, dia apa jih. Nyan ka jih nyan, biasa tanyoe. Kon, nyan kan maka jih sigohlom lôn tamong dalam ranah nyan kan lôn lakèe meu'ah ilèe, kadang haba salah bak lôn peugah haba karena lôn awam that bidang politik. Karena meunoe, Tusyam, tiep-tiep tanyoe taba saboh argumen, tapeudeuh bukti lawét nyoe, tapeuleumah fakta, tatinyok bak mata donya tapeuleumah, nyoe wahai rakyat, meunan jih, maka saboh garéh lom nyoe lagèe nyan. Man meunyoe hana tapeuleumah meunan, tanda tanyoe hana mampu, ti kalah bersaing. Ya, terima sajalah watèe kheun lé gob. Hana ngon lawan, hana argumen sapeue. Meunan mantong cara teumiké, jadi jeulaih jih. Hana plin-plan tanyoe. Nyoe ka tadong meuteue RI, dong RI, peukreueh aju, peukong aju. Meunan jih, meunyoe dong Aceh Merdeka, dong aju, peukreueh, peukong aju, peue bak TikTok, peue bak dunia nyata. Meunan jih cara geutanyoe tamudeb. Teutem droen lagèe nyan. Nyan nyang peureulèe tapeugah uroe nyoe. Lôn, nyang pat Yub nyang agak tom meukalam-kalam ngon cucoe nèk, mungkin cucoe nèk, sedikit banyak mungkin na tom geukalon lôn. Mungkin meunyoe na teuingat geuh di cucoe nèk, meunyoe hana teuingat hana peue cit. Ban. Ka meunoe pat cucoe nèk man inoe kan? Inoe nyang na host dah 2 juta, cucoe nèk peue na Yub. Meunoe mantong, bèk lagèe awak nyoe buka. Na kubantu gam, tapi bak ureueng nyang ka bantu nyan ka maté. Bèk lé meunan peugah haba lawét nyoe. Hana, nyoe hana lôn peugah droe lôn gam. Ka lôn peugah lôn kan awam di bidang. Kan contoh, contoh. Ureueng lawét nyoe dum ka na peugah bantu gam. Tapi nyang bantu mandum ka abéh maté. Hana pat dateng lé nah. Ya, ya, ya. Tu jauh that. Tu jauh that nyang na tu. Lagèe geupeuduek HP yub bruk lah. Mau peugah dah apa? Cucoe nèk, peue nyang masalah ngon cucoe nèk nyan ku? Sini peugah. Hana, hana, hana masalah ngon cucoe nèk. Nyang lôn peugah meunoe. Ya. Mungkin cucoe nèk na pernah geuturi lôn, karena pernah, geutanyoe pernah tapping-tapping, ataupun na pernah bertatap muka. Karena bahkan lôn ngieng cucoe nèk na pernah lôn ngieng dari, gimana, dari Facebook pih na, dari TikTok nyoe pih na kan? Meunoe Tu Syam. Meunyoe meunan neupeugah hai kab siku, keucuali Tu Nèk saboh leting sikula jameun ngon droeneuh, ataupun Tu Nèk saboh gampông, nyan barô jeuet keu saboh konkret na pat tamat haba. Nyang tujuan lôn peugah, hai meunyoe watèe neupeugah bunoe peue saran nyang jeuet lôn bi keu meunan. Jadi, beurokon-beurokon gobnyan sering berarti geu room, sering berarti geukomunikasi kadang. Ya, meunan. Macam? Hai. Meunan tapeugah laju. Ya. Karena meunyoe ka sering ta-room kan ka saling perkenalan. Droen pat tinggai teungku ulôn inoe, droen pat tinggai lôn inoe. Oh, meunan gét. Ha, droen lam di sampéng rumoh gobnyan. Jadi ka mupat laju, nyan meunan. Ya. Jroh, jroh. Nyang peureulèe neupeugah meunoe. Tu Syam, bèk yoh-yoh that su, pakon yoh-yoh that su. Ka lagèe intelijen peugah haba. Hana jiôh, nyoe cukôp toe lagèe di yue bunoe, lagèe lôn yue bunoe, yue jaringan apa dah babah. Kon jaringan, gobnyan mungkin kan su gobnyan memang jih, pakai mic, geupakai mic kadang. Hana pakai mic, mungkin memang su gobnyan halôh, halôh droe geumeusu. Ha. Rayeuk runggu. Han, han, han ubit lôn peugah haba, rayeuk lôn peugah haba. Kon peugah lôn rayeuk runggu. Rayeuk lôn peugah haba nyoe, rayeuk. Ha. Cuman mungkin HP ka kureueng peunangkapan jih mungkin. Oh, nyan bisa jadi sih kan. Mungkin, mungkin. Hai, karena sabab HP ka lam babah lôn cilok. Hana peue nyan, ubé-ubé na kuasa ju, ubé-ubé lagèe nyan laju. Nyang penting tanyoe bèk gabu-gabu, ya. Lanjut ju, Tu Syam. Saran lôn meunoe, nyang ka lôn ék-ék, lôn kalon-kalon, lôn jak-jak, berarti tameulakèe mantong bak Po geutanyoe bèk cebre, nyan tujuan lôn. Tameulakèe geutanyoe saboh bansa teuh bèk tarek wie, tarek uneun sidroe-droe lagèe nyan. Han meusaboh geutanyoe. Karena pakon? Meunoe Tu Syam, Tu Syam. Neumeulakèe bansa Aceh bèk cebre lam Aceh Merdeka beumeusaboh. Bèk sidroe tarek u Aceh Merdeka, sidroe tarek lam NKRI. Jadi jeulaih tanyoe meututoe. Beutôi, beutôi. Tujuan mungken meunyoe lôn peugah secara gamblang, hana peucaya rot gamba mungken secara lahé neungieng bahwa lôn nyoe soe, ban. Ya, lôn jeulaih peugah haba. Lôn tarek ureueng lam Aceh Sumatra National Liberation Front mandum. Ya, oh. Jeulaih lôn peugah haba. Droeneuh tarek Raina Sami Ali, neupeuleumah bukti. Jadi jeulaih, tanyoe hana meugabong-gabong. Ya, beutôi, beutôi, beutôi. Beujeulaih jih. Bèk watèe peugöt aksi kan? Ya. Ka meubalap-balap. Phon bak janji saboh pakat. Watèe ka lheueh, watèe ka masak kuah, ka balap-balap. Hana meubalap, Teungku. Geutanyoe tajeuet peuleumah droe teuh lôn ureueng di Pasé, Pasé Tulen. Nyan. Lôn berarti termasuk dari Singa Pasé. Hana peureulèe, ya. Nah, hana, jadi hana peureulèe untuk taduek Teungku meunoe. Maksud lôn kan? Hana peureulèe, hana peureulèe. Masing-masing jaga wilayah droe inoe. Betul. Bèk caplok ngon mandum. Jadi kalau taduek rapat, lheueh tapeugöt keureuja. Han tanjok putra ureueng droeneuh, meusapeue dan peugöt. Hana, kamoe. Jadi, nyang peureulèe peugah. Nyan janji luar biasa, janji. Bèk saling. Oh, watèe ka meulai tapeugöt keureuja. Nyang jeuet tameusyara, ka ngon awak Meulaboh lah nyoe. Beureukan jeuet tameusyara mandum masa Aceh. Mungkin droeneuh hana meukopi, padub-padub droe teuntra nyang miyueb mungkin meukopi. Meunan tu Syam. Mungkin nyoe, nyoe, nyoe. Hana lôn tamong informasi nyan lom. Jok ju mic 2 minèt sapo ju. Jok ju 2 minèt sapo untuk peugah haba. Cik Ru, silakan, silakan Cik Ru. Marah, nyang neupeugah haba kan, droeneuh uroe nyoe na ikot perjuangan uroe nyoe kan. Ratna dah ini ke Pura Asnawi, utuh kan. Ratna. Bak soe Teungku lôn tanyong? Bak ulôn tuan. Oh, droeneuh soe nyang dalam ranah soe uroe nyoe neujak peukara Aceh Merdeka? Meunyoe nyan neutanyong, meunyoe jinoe siat, lôn keu na atasan meunyoe hinoe. Jadi atasan lôn teumasok geumumat bak utoh. Oh, utoh. Ya. Utoh nyang di Amerika. Barangkapat jih tamumat, nyang penting peuleumah bukti, peuleumah aksi. Ka abéh. Ya. Ladôm meugeuturi that ngon ureueng mumat, nyan cukôp lucu, nyan hai daging seulama nyoe. Beutôi. Nyan ka beutôi nyan. Maka jih kan? Lôn ka lheueh lôn jak u teumpat lé meurumpok langsong ngon Teungku Utoh. Nyan nyang jeuet keu peukara uroe nyoe. Na ureueng intelijen ureueng pakai nan nyan di Aceh. Dipakai lumbôi HP, dingui macam-macam, meudoh dari gobnyan. Nyan teujadi ureueng di Aceh. Nyan keuh nyan. Lôn ka lheueh lôn jak lé meurumpok Boston ngon gobnyan. Keu hana lôn jak. Nyoe nyang jeuet peunghalang keu SLF dalam nanggroe seulama nyoe. Bak pike kon. Tapeugah tanyoe A, peugah lé awaknyan B. Oh, duek pakat ramé-ramé saban. Watèe ka lheueh A, pakon awaknyan Meulaboh hana isebeng ngon geutanyoe, meuseutia maté. Pakon di ureueng droeneuh neusebeng. Nyang keujadian 3 thôn nyang ka leupah. Putra, pakon neujak sebeng? Ureueng laén hana geusebeng. Nyang peulom keuturonan-keuturonan panglima-panglima prang dari Meulaboh jameun kon, hantom geusebeng. Pakon keuturonan panglima prang, ureueng droeneuh geusebeng? Peue jeuet meunan? Nyan sin peujeulaih aju bacut ju na deungoe lé rakyat. Nyan Teungku Syam kan, droeneuh sibagoe ureueng Teungku Utoh, jadi jeuet neukomunikasi ataupun droeneuh na tinggai sapat ngon Teungku Utoh, hana lôn teupeue. Jadi, neupeugah bak ulèe-ulèe nyoe, neumusyawarah. Jadi buet nyoe kan buet putra nyang tahun uroe nyoe. Jadi, peukara Aceh Merdeka, ya kan? Meunyoe peukara Aceh Merdeka, gobnyan, putra nyang heuet gobnyan, sehingga jeuet keu peucah beulah uroe nyoe geutanyoe. Jadi, pasti uroe nyoe meureupah-reupah keu ulèe. Nyan nyang lôn rasa uroe nyoe. Jadi, neupeugah, meunyoe memang keu Aceh Merdeka, peue merdeka nanggroe ilèe. Di bèk lé meureupah keu ulèe. Nyan singoh apabila keu merdeka nanggroe, geutanyoe ureueng keureuja sagai. Jadi bèk tamita nyan inan jabatan inan bak peujuangan. Lôn uroe nyoe lôn peugah keureuja, kon ramé awak lakèe lumbôi rekening lôn. Tapi di geutanyoe, tateupeue lumbôi rekening nyan keuseulamatan geutanyoe. Uroe nyoe gob ijok péng geutanyoe 1 juta, gohlom teuntèe geutanyoe seulamat teuh. Ha, memang hana meurumpok ijok geutanyoe, bèk neupiké lé nyang kiban. Nyoe geubeuhati-hati that. Ha. Jadi, tanyoe uroe nyoe beulicik tanyoe peujuangan tanyoe. Bèk licik meungadu domba. Nyan bèk nyan. Ha. Uroe nyoe peuseulamat bansa, uroe nyoe donya akhirat. Kiban nyang geukheun peuseulamat bansa donya akhirat? Jadi bèk tameulhö di geutanyoe sabe-sabe keudroe-droe. Gara-gara hon nyoe di geutanyoe jeuet keu cre-bre bansa di uroe nyoe. Nyoe nyang peureulèe tapiké uroe nyoe. Bèk lé lagèe nyan tanyoe. Walaupun nyan geutanyoe atasan di geutanyoe, tapeurunoe atasan teuh. Bèk neupakè ngon bansa, bèk neupakè ngon ureueng-ureueng nyang tem peugöt Aceh merdeka.